Вежарий, хӀара вай кхузара вистхилийта лаьара суна. Вистхила. Вистхила, хьайн цӀе йоккхуш. Ӏела ву со, Муси помощник ву, ала мегар ду, цхьана юртахь имам болх беш ву. Аха Мусо шен тӀелаьцна долу хӀума доккха хӀума ду, доккха гӀуллакх ду, цхьана-цхьана ца лелийча хенахь, и хӀума, и гӀо уьйш бан вежарий, цигахь шен яхь дӀа ца яла, са деча Ӏийр бу уьш, но хало цара шаьш дӀаяхьа езар ю. ТӀаккха вай жайнахь хьахдо-кх, хало тӀееанча, буьйса тӀееача, седарчий гучулахь терра, хало тӀееача, къонахий гучубовлу. Иштта Башлам, кхиболу вежарий, кхахь и бала хезначу хенахь чекх ца бовлуш, кхузахь сацабалар, АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам. Дела реза хуьлда. Дала сий дойла, дакъа мел лерчун. Ӏелиг ас со хьахаве аьлла дац, но цхьа хӀума ду. Блогерш, миллионникаш, крутойнаш, хиберш. Два глаза бохуш шаьш роликаш йохучу хенахь, 5000 нохчо вуй хаьа хӀокхузехь. Самадовла. Дийна вай махкара ас массаьрга хьадуьйцу ца боху, гӀо деш хӀинца яр ю шуна хӀара фонда, гуш ю массарна, фонд реквизиташ яр шу. ХӀокху бухахь аса иштта дӀа чу йохуьйтур ю. ХӀара бераша де буьйса доцуша къахьоьгуш бу. ХӀорш дуккха бу догӀу арахь нана йоккха тоба йоккхуш. Ша мел дерг. Вот, собаре, Ӏеле, ахьа ца алахь, аса аьлча баш дийцар ма дац, ца яхаш. Бег вежарий Мусин улле а эттан, шайн гӀуллакх, шайн семьяш Ӏадда, семьяс проблема йолуш, нах бай кхузахь да. Я алх дац, зарплата дац, Делан дуьхьа дӀаийтан. Дала шен дуьхьа дойла, Дала дукха даха дойла шуна. Дала эзаршкахь совдохуьйтийла шу. Хьан видео йоккхуш хенахь, сан товш ма ца хуьлий, гӀо дийта, хӀун бо, и дац, абсолютно и дац. Просто шуна дуй хаийта кхузахь. А штаб дӀайиллина ю, аз юьртахь болчу нахана хилла долу зена шуна аттонна тӀекхача иштта дӀайиллина штаб ю, штаб ю хӀара. Иштта тхуна гӀо дийта, тхуна дала доккхуш ду бохуш. Муса, хьовсал, вежарий, со таханлерчу дийнахь хӀокху сагӀа доьху аьлла веана вац. Я соьга кхуза вола аьлла стаг вац. Ма-дарра дийца шаккхьана со вогӀий ца вогӀий ца хиъна. Ас, Руслан, чу гӀо. Со таханлерчу дийнахь хӀунда веана? Цхьаъ бен ца веана. Дела реза хуьлда цу Халидан. Веана и гина суна. Со массо а цу роликашка хьоьжуш хьавогӀуш ву со. Руслан Курбанов веана. Блогерш бан аса. Аша миллионаш лур дуй, кхин дуй аьлла, хӀокхеран хьоьгуш долу къа. Вай дог лазий, вай цхьаъ дуй хаийта. Дехьа болу нохчий, сехьа болу нохчий цхьаъ бу хаийта. Хьадуьйли, хӀокхеран дог эций. ДӀа а гайти шаьш. Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим. Вай цхьаъ ду шуна, вежарий, тхан дог лазаш ду. Соьга далахь дора аша, ца далахь просто и реквизиташ дӀа а гайтина, гӀо дала луучарна. ГӀо дойтийра аша, хӀокхара соьга аьлла цхьа хӀума дац шуна. ХӀокхара аьлла я веана вац шуна, хӀун ма-дарра дийцича, суна Муса дуьххьара гуш ву, Ӏела дуьххьара. Суна хӀокху чохь шаберш бу-кх суна дуьхьал гуш. Я чохь гина суна кхиберш шаберш шу гина ду суна чохь, фондо болх бо аьлла. ТӀаккха дуьххьара гуш а ву, веана а ву, хьадуьйла, дӀагайта. Первый кольцевой тӀех ма дуьйла. Хаза хьадуьйла, вежарий, чай-май дистахуш хӀунда де? Ас ирони дуьйций? Ну, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дог ца лазаш ца дуьйцу шуна. Эрна къамелаш ца деш. Хан я, цига вахча, юрт вахча, да, цо. ИншаАллахӀ Рахьман, вай хӀинца цига дӀавахча. Цига дӀавахча, Муса, эс дӀавахча, цига даханча, нах. Ус, вай видеош тӀехь суьрташ хьагуш дина хьал дац, вежарий, и цига хьо дӀавахана, да, мел чӀогӀа дог дег, дог кӀацлуш хьал дац, шун цига хьал. Инзар хьал. Инзар хьал дац, я диг. КӀентий, лууш дерг хӀун ду хаьий шуна кхузахь? Цхьа гӀо доьхуш, орца доьхуш дац. Вай цхьаннахьа тезет даьлча, ас нахана керта а вай дистхуьлуш момент ма яра вай цигахь. ТӀаккха зуда ялочу хенахь, зуда ялочу дика тӀедеанчу хенахь гӀо, вон хилча, вон ду аьлла гӀо. Тахана ас юьртахь болчу нахана, вай нохчий бу уьш, царна вон тӀедеана, царна шайн кертахь Ӏаш бац, уьш нехан керта а бахана Ӏаш бу боху нах. Просто дагӀар-дагӀар хьал де хаттар, шайн дуй хаийтар, тӀех ца дуьйлуш, чу гӀо. Шу цхьа а догӀуш дац цхьадерш, алхьамдулиллахӀ, цхьаберш баьхка а баьхкина, цхьаболчара гӀо-накъосталла дина, оха кхайкхам бина, но шу дукха мел догӀу, вай цхьанхьа цхьа даг велча хенахь юьртахь ша вевзаш мел верг воьду ма воьду цига. Да. ТӀаккха тахана кертах бевлла нах бу цигахь. ТӀаккха керта йоцуш висинчу хенахь цига гӀуш ма хуьлу вай гӀиллакхехь. Даш, кхин цхьа хӀума эр ду ас. ХӀара оха Хасавюрта нах чӀогӀа шаьш, по идее, эсала ма бай, со нацик бац, нацисташ ца волу вай. ХӀорш шен вежаршха сий дан лууш, хазахетийта лууш нах бу уьш. Нахана гергахь а вай барт буй гайта лууш нах а бу хӀорш. ХӀокхара цхьана дерг сагӀа доьхуш дац, хӀокхаьрга АллахӀ гучу бохуш дац. Амма хаза гӀиллакхаш, оьздангалла, дикалла, нохчалла, адамалла, къонахалла бохуш долу хӀума вайна дӀадахьийта, ас масал долуш ма ца аьлла. В 1994 году, именно где находится этот штаб, в этом же месте находился штаб по приёму беженцев, и принимали их наши братья ауховцы Хасавюртовского района. Я их называю ауховцы. Все, кто проживает в междуречье Терека и Сулака, от Каспийского моря и заканчивая Акташ-Аух, Шир-Аух, для меня это все ауховцы. Так исторически было и есть. Ас шайна лаахь диллинаш йира, но эцу нахана массо а агӀора вайгара оьшуш дерг раскачать ян езаш ю кхара кхо юрт. Самадовла, раскачать ян. ГӀо дан луучарна дӀахаийта. Ас тахана эр ду шуна цхьа хӀума. Со йоӀ а ву, шу бакъдерг дийцича, хӀинца ас аьлча, суна ас подписаться де бохург хетар ду шуна? ХӀан-хӀа. Пабликаш чохь далахьара цхьа истори, вай дозанаш ца кхечунах, аухах лаьцна шуна дуккха хӀума хуур дара. Амма таханлерчу дийнахь эцу кхаа юртахь Адил-КӀотар нохчийн маттахь, Къедар-КӀотар нохчийн маттахь, Дичча юрт. Дичча юй? Иштта ю цуьнан. ГӀазкхийн маттахь Тутлар олу моьттуш ву со. Цигахь Ӏаш берш 5000. Цу юкъахь гӀонкий хилийта, нет-нет, суьйли хилийта, цхьаъ-шиъ семья. И юрташ нохчий юй хууш стаг вац. Тахана 1 метр далахь, ах метр далахь, лаьтташ хиш дуй хууш нах бац. Ша вега, о, мы братья, аш их братья, братья шадерш ду Дала мукъ лахь. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ мел олуш берш братьяш бу. Ну, хьайн шича, маьхча. ХӀара муьлхачу тайпана ву, Ӏели? Пхьаршхо ву. Муьлхачу тайпана? Битро. Битро ву. Ӏумар муьлхачу тайпана ву? А? Золго ву. Ваша, хьо муьлхачу тайпана ву? Гуно ву. ЧӀинхо. Хьо муьлхачу тайпана ву? Гуно. Хьо муьлхачу тайпана ву? Пхьаршхо. Хьо муьлхачу тайпана ву? Хьо муьлхачу тайпана ву? Хьо муьлхачу тайпана ву? Пхьаршхо. Хьо муьлхачу тайпана ву? Золго. Хьо муьлхачу тайпана ву? Хьо муьлхачу тайпана ву? Хьо муьлхачу тайпана ву? Хьо муьлхачу тайпана ву? Шуна цхьа иностранный тайпа хезий? Ша мел берш нохчийн тайпанаш, тукхамаш юкъахь долу тайпанаш ду уьш. Вай долу цӀий долуш бу уьш. Вай кега ма динехь, ша вовшийн гергара ву вай. Вовшийн чучча загӀонаш ду вай. ТӀаккха самадовлий. Суна ле ца луьйш. Хьо нацик вуй хӀара. Суна ле, но кхарна гӀо де. Раскачать е хӀара тема. Самадовла. Вай нохчашка боху шуна ас особенно. Кхал валахь, маӀа валахь, тела, борш валахь. Самадовла. Дала аьтто бойла, а вай хӀинца цу юрташ доьлху. Вежарий, шу кхузахь болчаьрга, со хьан ван шайнахь, соьга баккхийчара аьлларг, массаьрга шуна массарна Дела реза хуьлда. Шуна доӀа деш, ламазан тӀехь кхайкхош, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хуучарна массарна вайн дӀахоуьйтуш ма ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай цхьа къам ма ду. Шух дог лазаш ма ду. Шу довзуш ма ду. Просто цхьацца берш и дийца хууш хуьлу, цхьацца берш шайн диканца кхайкхам беш хуьлу. Башла, тхо представлять цигахь деш хенахь тхуна цхьа. Тхуна гӀо оьшуш ду, тхо Далла доккхуш ду бохуш, къамел дац шуна, шу хьошалла кхойкхуш ду шуна. Юха тӀаккха бу сас. Тхуна ахча, и бохуш къамел дац шуна. Да. Тхо просто шайн хьошалла ду. ХӀокхарли. Тахана бусалба вежаршна тӀебеана бала бу, кертах бевлла иш, шайн цига гӀа а гӀой, хӀун деш бу хьажа, хьошалгӀа а гӀо, а так тхуна ахча даийта, хӀара яийта бохуш къамел деш дац шуна. Гуш ду-кх шуна, мел гӀиллакхехь бу, мел эсала бу. Цхьа а ахча доьхуш бац, ва со леш ву, тхо хин бух дахана, спасите, помогите, я очнись, Россия бохуш лелаш стаг вац. ГӀиллакхехь хили вай, вовшийн тӀехӀиттий мерза хили. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вай кхидӀа цу юрташ доьлху.